قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يبعث من تهامة بين يدي القيامة في ظهره علامة تذله الغمامة تثيعه السحائب فادرج الجبين ليلج الثوائب آلفي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب سمعه يسمع صرير القلم بصره إلى السبع الثباق ثاقب قدماه قبلهما البعير فازا لا ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجد حنينا حزين نادم يداه يظهر بركتهما في المطاعم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في ركبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب وإذا ارتقى على الكون ينفصل على العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له أنا النديم والمخاطب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يبعث من تهامة بين يدي القيامة في ظهره علامة تذله الغمامة تثيره السحائب. Itu nomor satu kalau lah gitu ya, nyaman aja lagi tuh. Artinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi pesuruh Allah di negeri Tihamah. Tihamah itu ngaran lain dari Makkah. Ketika masa menjelang kiamat. Kiamat itu buntungai ada dua tanda. Ada alamat sughra, ada alamat kubra. Tanda kiamat itu parak tuh. Ada tanda kecil, ada tanda besar. Nah, tanda kecil bahwa yang menunjukkan bahwa kiamat itu parak sudah. Itu ya seperti apa banyaknya orang-orang yang durhaka lawan kuitan. Dan itu tuh alamat yang kecilnya tuh. Nah ujar Nabi artinya artinya orang-orang yang di kampung tuh sugihan. Itu ada tanda kecilnya tuh. Orang yang di kampung tuh sugihan. Nah, ternyata bujur kalau pembebasan lahan lah sugih pada nang di kuta orang abut berusaha pindah sunyi di kampung, orang berjual tanah miliaran. Itu wa antarhufat al-urata Nabi dunang yatasawaluna fil bunyan itu. Mereka berlomba-lomba membangun dengan megah bangunan-bangunan. Sugihan mereka. Antalidal amatu rabbataha, melahirkan seorang budak akan patuanannya. Artinya anak tuh jadi bos lawan kuitan. Kuitan tuh sakahandak si anak. Itu tanda kiamat. Tapi itu sughra aja, kecil masih. Nah, jadi tanda kiamat kecil itu sudah dimulai dengan dibangkitnya Rasulullah. Itu pertama-tama tanda kiamat kecil itu dimulai dengan dibangkitnya Rasulullah. Dizahirkannya Rasulullah dari artinya alam rohani ke alam jasmani ini. Nah, itu tanda kiamat parak sudah. Dan tanda-tanda itu semakin nampak. Tanda-tanda semakin nampak. Terus
Kaina tanda nang besar tuh kaina tuh nang tanda kiamat kubra desa parak banas di kiamat, turunnya Dajjal, keluarnya Dajjal, dan matahari terbit di sebelah barat. Nah itu tanda kiamat kubra nih tuh parak benar tuh sudah. Aman kiamat kecil sudah ada kisah lagi, semakin batarang-batarang terus nang ujar Nabi itu. Wah ini nang anak merancak banyak durhaka lawan kuitan tuh, ada kisah lagi akhir zaman nih. Ada sesak anak kuitan tuh banyak wah ini. Nang kayak napa juga artinya napa orang-orang sugihan tadi, bahkan aja Nabi berita nang di timur langsung di barat tuh tahu. Kita bingung lu bahar tuh mungkin. Ternyata wah ini dengan adanya media sosial, dengan adanya teknologi kan, bahari TV, wah ini canggih lagi cepat pada TV, kita kada perlu buka TV lagi, cukup di HP ketahuan wah ini. Dengan benda sehalus nang ini nih, TV, kalender, radio, semuaan ada di sini. Kecilnya dunia nih wah ini. Jam kada jam. Di sini ada jam, di sini ada kalender almanak, di sini ada TV, di sini ada radio, di sini ada, masya Allah, kuasanya Allah Taala. Nang bepandiran bemu abah depan abang kelihatan jerawat, nah. Jadi kita kada bingung lagi, nang di akhir zaman tuh nang menang nang ujar Nabi itu nang berita di ujung timur sana tahu bun di barat tuh langsung. Jadi nang kaya kisah di surga lawan neraka tuh bun surga jadi pandiran dan bubuhan neraka. Maka surga tuh andaknya di atas langit ketujuh di bawah aras. Sementara neraka tuh di bawah kan ada peperakan nih. Kau pandiran. Wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Memanggil orang-orang surga kan orang-orang neraka, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Kami sudah mendapati apa yang dijanjikan Tuhan itu bujur sekalinya. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, apakah kalian mendapati apa yang dijanjikan Tuhan itu bujur juga? Ujar orang surga bertakun ahli neraka, kawali bepandiran. Maka jaraknya jauh surga neraka itu. Nah, dunia aja kawal bepandiran orang di Amerika lawan orang nang di Indonesia. Itu dunia nang teknologinya kada seapa-apa lawan teknologi surga. Kan dunia ini cuma ini Allah menciptakan tuh kan 100 rahmat. Satu rahmat saja nang dikirim Tuhan ke dunia nih. 99-nya tuh kirim Tuhan ke surga, di surga anaknya. Nang satu rahmat nih karena Tuhan sayang, ya nang kehidupan kita dinyamani Tuhan terus. Teknologi itu bagian daripada rahmat Tuhan. Tuhan kada hendak lapah lawan kita nih. Nah, dengan rahmat Tuhan kita kawa wah ini tulah kemana-mana kada berjalan batis basa bidang motor dahulu orang berjalan batis. Kemudian dengan rahmat Tuhan juga kendaraan tuh hakun ditunggangi, unta hakun dibuati, kuda hakun dibuati. Oh ternyata kada mudah juga masih. Seiring bertambahnya zaman menjelang kiamat, Allah makin menampakkan kuasanya. Saya kira apa? Saya kira kita tuh kawa membayangkan surga ini. Nah, karena Tuhan tahu iman orang-orang akhir zaman ini kurang. Dan teknologi dan kecanggihan ini nih, kita kadang membayangkan kayak apa teknologi surga tuh. Ini cuma satu rahmat saja nang kayak ini sudah canggihnya. Apalagi nang 99 rahmat tuh.
Jadi Nabi itu diutus menjelang kiamat, yang pada tulang belakangnya terdapat data yang berupa cap kenabian. Baik itu khatamun nubuwah ngarannya. Jadi baik dipandang khatamun nubuwah tuh. Bila memandang beisukan mana khatamun nubuwah tuh, baca salawat dijaga sampai sore. Bila memandang sore dijaga sampai subuh. Jadi baik-baik sian di rumah tuh khatamun nubuwah tuh. Di salawat 10 tuh ada di anak khatamun nubuwah tuh. Di gambar salawat 10 tuh ada khatamun nubuwah tuh. Jika dalam perjalanan dinaungi dengan awan tebal, Nabi itu hari panas tuh kada kepanasan sidin. Karena apa? Karena awan menaungi sidin. Tapi bila sidin hendak, bila sidin hendak nggak hendak. Karena Nabi itu kadang-kadang sidin, Nabi itu ada dua sisi. Sisi khususiyat sidin, Nabi itu bukan manusia biasa. Bukan manusia biasa. Ada juga sisi basyariah, sisi manusia sidin. Nah, Nabi itu diandeki Tuhan ke sisi basyariah, sisi kemanusiaan. Nah, di situ kita kaum mau empati sidin. Oh, Nabi itu manusia, kayak apa sidin guring, kayak apa sidin makan, kayak apa sidin berjalan. Nah, itu. Kayak apa sidin garing. Akhirnya kita bila garing kaum mau empati. Nah, disitulah hikmahnya kenapa Nabi itu tetap diandeki Tuhan basyariah, sisi kemanusiaan. Ada juga sisi khususiyah, ada kawa kita menuruti. Kayak bila berjalan misalnya sidin dinaungi awan misalnya, kawan kita menuruti. Awan, naungi aku kayak Nabi. Ndak kawan itu khususiyat. Jadi dia kayak Nabi itu misalnya sidin kada dihinggap lalat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladzi lam yaqalihi dzubab. Lalat kada mau hinggap di awak sidin to. Ada lalat sarik, lalat jangan hinggap belum dia kok. Hawa. Nabi itu apa lagi melihat nang di belakang kayak melihat nang di muka. Ada nang bermata, ada Nabi di belakang toh. Kalau mesti bermata, Nabi ada mata. Ada. Karena mata kita itu menunjukkan nang memperlihatkan tuh bu, nang maulah kita melihat ini lain mata. Mata ini cuma perantara. Nang melihatkan tuh Allah. Nang melihatkan tuh Allah, bukan mata. Nabi itu mati Nabi hadan Nabi dia anak takbir sudah di belakang nih kada rata asap apalagi bergaya kada rata saja sih kada jadi sih jadi mujurakan ratakan sap jadi sih. Kenapa? Karena aku melihat jadi sih nang di belakang kaya nang di muka ya. Salawat Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladzi yara min khalfihi kama yara man amamahu. Ya kalau yara man khalfahu kama yara man amamahu kah? Nabi itu melihat orang yang di belakang sidin sebagaimana orang yang di hadapan sidin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladzi yara man khalfahu ka amamihi. Itu Allah itu kan. Allah. Jika dalam perjalanan dinaungi dengan awan tebal dan perintahnya dipatuhi pula oleh awan, masya Allah, ya Nabi. Awan, nikam ke situ nah, turun hujan di situ misalnya.
Jadi kadang-kadang Nabi itu ada jenang, jadi Nabi kamu situ aja jen Nabi. Nabi kadang hendak dinaungi untuk menutupi khususiat sidin itu. Jadi Nabi hendak merasakan kayak apa manusia biasa itu kepanasan dia. Pelipisnya cemerlang bercahaya, yang rambutnya hitam seperti huruf mim. Ayo, pelipisnya cemerlang bercahaya, yang rambutnya hitam di situ. Fajriyul jabin, lailiyul zawaib. Pelipis Nabi itu cemerlang, pelipis bercahaya, rambut Nabi itu hirang. Pada umur 60 hirang. Paling janggut huban sidin tuh dia mau dikikih juga ada sampai 20 lembar. Ada sampai 20 lembar. Nang ini umur 40 mahibak huban. Ndak wae. Banyak pikiran. Kenapa cinta ditolak? Kalau sadihai panas otak. Ada bapak binian dok ada pandang hubannya. Panting duitnya juga. Asal ada menjujur saja, ada duit menjujur, biar huban hibak kah? Jujuran semiliar ya baik kamu. Ada hidup nih, bila ada berduit, berilmu. Nah, ikam biar ada berduit, amun ikam bujur-bujur alim, binian besar aja tak. Nah. Tapi jangan itu dicari. Bila menuntut ilmu, sekira binian besar. Nah, luput tam nih tuh. Luput nih tuh. Hidungnya mancung, berdiri tegak bagaikan huruf alif. Masya Allah. Alifiyul amfi. Kayak huruf alif. Jaga mancung hidung Nabi itu. Mensaurani mancung juga. Mancung ke dalam. Mimiyul fami nuniyul hajib, bagaikan huruf alif. Mulutnya bulat seperti huruf mim, keningnya melengkung bagaikan huruf nun. Wah muas. Untung mulut sidin tu kayak huruf mim tu. Bila bahasa sampai dipasai. Bila bahasa sambat di bacaan ni pasai. Ada kisah tu. Sam'uhu yasma'u sariral qalam basaruhu ila sab'i thibaqi thaqib. Pendengarannya Nabi itu dapat mendengar gurisan qalam di lauhil mahfuz. Penglihatannya tembus pandang sampai ke petaka, ke lapisan-lapisan langit ketujuh. Jangankan Nabi, wali aja banyak itu juga. Kayak Habib Zin perguruan guru di Gampa tuh. Waktu ja guru artinya kayak Habib Abah Hulun nih telepon guru. Abah Hulun nih garing banget nah. Ya Habib Zin aku maitih di lauhil mahfuz dulu ja. Keturunan Nabi aja hanyar. Kau melihat lauhil mahfuz, apalagi nabinya. Dua tapak kakinya dicium unta. Lalu hilanglah rasa sakit yang diderita unta itu. Bahkan waktu Nabi itu hendak menyembelih, Nabi itu ada menyembelih. Tahu pada Nabi ini hendak menyembelih dengan tangan yang mulia teh, dengan tangan sidin langsung nih. Unta-unta ini berebut
nah menyuruh gulu untuk sembelih. Padahal ini lading nah tahu ini lading ini di tangan Rasulullah, tangan Nabi nang mulia, unta untuk berebut sakira disembelih langsung oleh Nabi dengan tangan sidin nang mulia. Ini cagaran disembelih nih. Ayo Pak, berebut nah menyurong, entah gental. Abun saurang nu nyembelih sipaknya. Ada melihat di YouTube kah marasnya tukang sembelih disipak oleh anak hari raya kurban itu. Da rumah sakit segera itu. Binatang dhab sejenis biawak beriman kepadanya. Jadi dhab itu sejenis biawak, lain biawak kita. Itu biawak gurun pasir, itu halal dimakan. Kayak biawak tapi hidupnya di padang pasir. Jadinya satu alam aja. Jadi dhab ini sejenis biawak. Jangan diarti biawak kita. Dan hukumnya halal dimakan. Tapi biawak di gurun pasir. Amun biawak kita nang ini dua alam, di banyu ada, di tabing ada. Lalu misalnya ini dhab nan ini biawak nah halal dimakan. Kita menyati biawak nah aja. Nah, salah gitu. Waktu bunginnya hanyar dibuka. Ada pas biawak lewat. Tuh wah ini jadi perumahan toh. Menyeberang ke Santrias itu. Hanya dibuka. Kenal kayak ajis nih seorang ya. Kemudian kenal biawaknya. Kenal dia. Kayak akang ajis seorang kenal. Kenal jurat. Buaya itu bang, biawak. Tapi itu biano. Jadi tak ada halal di bumi, ada halal ni tu. Cakap halal, tangkap sate aja beritaan ni tu. Beriman kepadanya, biawak aja beriman Nabi. Dan pohon kayu memberi salam kepadanya. Bahkan pohon di kiau Nabi. Datang tak berebut. Pohon lawan akarnya berjalan mana dengan Nabi. Ja'at li da'watihil asjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Ja'at li da'watihil asjar, datang karena panggilan Nabi pohon. Sajidatan tunduk. Tamshi ilaihi, berjalan menuju Nabi. Ala sakin atas batang-batangnya. Bila kadami, padahal kada ada bebatis pohon tu. Tengahnya. Ini seorang bisi batis dipanggil oleh panggilan Rasulullah, azan. Panggilan Rasulullah apa? Majelis ta'lim tu. Itu panggilan Rasulullah, kita disuruh hadir ke majelis ta'lim. Tapi kita alahan pada pohon. Ada mau menyahuti panggilan Nabi. Dan pohon kayu memberi salam kepada Nabi. Dan batu-batu mengucapkan sesuatu kepadanya. Memberi salam juga. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Orang wali gitu juga kadang-kadang diuji Tuhan ya, kayak guru sekumpul kan waktu sidin siyahah itu ke hutan, jadi batu-batu rumput-rumput beri salam lawan guru sekumpul. Assalamualaikum ya wali Allah, salam atas pian wahai wali.
Makhluk Allah nama akui pada orang tuh dikasihi Allah, disayangi Allah. Mun saurang mengaku saurang status Syekh Saman Al-Madani, Syekh Abdul Qadir Jilani. Untung ada Syekh Ipul Albungini. Ay, baik aja pula aja. Siapa ada kon belaki Syekh ya kalau. Dan batang kurma meratapinya. Apabila itu waktu Nabi itu kada lagi bahutbah di atas batang kurma. Jadi batang kurma itu asal Nabi itu bila mau khutbah naik ke batang kurma itu. Diulahkan sahabat mimbar lalu menangis batang kurma ini ditinggalkan Nabi. Bagaikan ratapan orang yang sedih merintih karena cintanya kepada Nabi. Kamu salah nangis karena rindu lawan Nabi. Ya. Mulut aja begaya aku lihat. Maulidan aja begaya. Orang mau maulidan tuh bujur-bujur. Jangan nang begaya bawa pandiran. Ini batang kurma aja menangis karena cinta lawan Nabi. Takutan tak pisah lawan Nabi. Dua tangannya kelihatan berkahnya pada makanan dan minuman. Ya Allah. Bila disentuh Nabi tuh makanan tuh banyak halal tuh. Nah orang berapa ratus, berapa ribu ke makan dengan sentuhan Nabi tuh mayu. Hatinya tiada lalai dan tiada tidur, akan tetapi senantiasa berkhidmat dan mengingat Allah. Hati Nabi itu guring kah? Tetap hati ingat Allah Ta'ala. Kita kada guring aja mahayal. Padahal kada guring dok. Jika disakiti maka ia mengampuni dan tidak membalas. Jika dimusuhi ia diam dan tidak menjawab. Baik bila seperti itu tuh sama atau lawan Nabi. Sama lawan Nabi. Ikam dimusuhi orang, disambati orang, jangan membalas, jangan menjawab. Sama lawan Nabi itu. Maka Nabi dari nur, ikam dari nur juga. Sifat sama. Nabi itu kada malawani bila dimusuhi orang, ikam ada melawani juga. Nah bila sama tu nah ya tetamu kena. Nah, menang kita maulah kita kada tetamu ni napa? Mau kita kada tetamu nih. Bujur kita dari Nur Muhammad juga. Tapi Nabi itu penyabar, kita penyarikan. Nah, ni maulah kita kada tetamu. Tuhuk amalan nih, kada mau juga tetamu-tamu. Jika ketika isyraq derajatnya diangkat sampai ke suatu tempat tertinggi yang belum pernah ketika Isra, itu artinya maksudnya ketika Isra derajatnya diangkat sampai ke suatu tempat tertinggi yang belum pernah ditempuh oleh malaikat sebelumnya dan sesudahnya. Waktu Isra itu Jibril pimpinan malaikat kada kawa menembus nang diliwati Nabi itu. Jadi Jibril aku di sini aja wahai Rasulullah, selangkah aja aku maju terbakar. Ayo. Di dalam serombongan malaikat derajatnya dapat melebihi dari lainnya. Apabila Nabi naik melintasi dua alam dan terpisah dari dua alam. Alam muluk, alam malakut. Alam muluk itu alam dunia, alam malakut itu ya langit itu. Nabi itu lewat lagi sampai kepada alam jabarut, sampai kepada alam lahut. Apabila Nabi naik melintasi dua alam dan terpisah dari dua alam dan sampai ke tempat yang dekat sejarak dua busur panah,
maka akulah yang menemaninya ya Tuhan. Aku ini Tuhan bersuara, maka akulah yang menemaninya dan yang berbicara kepadanya. Ya waktu nang berduaan, waktu nang di atas, waktu di mustawan itu, waktu di mustawa tuh Nabi itu kan bersandal tuh, naik ke aras tuh. Jadi Nabi itu hendak memacu sandal tuh, waktu hendak pas naik di aras tuh, mustawa atas lagi. Jadi ya Tuhan, la takhlana alaik, jangan engkau lepaskan sandal engkau wahai kekasihku Muhammad. Jadi ya Nabi, engkau wahai Tuhan menyuruh Nabi Musa waktu Nabi Musa hendak munajat kan di Gunung Tursina, di bumi itu di Gunung Tursina, ujar Tuhan, ikhla'na alaik fa innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Wahai Musa, ikhla'na alaik, pakhla'na alaik, lepaskan sandal engkau Musa ai, fa innaka bil wadil muqaddasi tuwa, ikam ni di lembah nang suci nang bangaran tua. Nabi Musa disuruh Tuhan waktu hendak munajat melepas sandal. Jadi Nabi itu ingat, itu hendak melepas sandal aja, apalagi ini nih di mustawa nih, di tempat yang paling tinggi di alam semesta nih, mustawa ngaranya, di atas aras. Anak melepas Nabi sana, ya Tuhan jangan dilepas. Jangan dilepas. Kenapa? Musa tuh kalimku, ya Tuhan, Musa tuh artinya biasa aja lah. Ikam nih Muhammad kekasihku, beda lawan yang lain. No, mati sandal Nabi itu mengatasi alam semesta nih tuh, di atas alam semesta andaknya. Berarti nang bagus benar tuh nang sandal Nabi dulu syarat-syarat itu. Padahal sama aja dari kulit anu aja, tapi nang aran melekat lawan zat nang mulia jadi mulia. Alam semesta aja di bawahnya. Nah, jadi sandal aja tuh nang dari kulit kambing aja juga. Tapi karena nih melekat di zat nang mulia, jadi mulia. Mun kayak kita nih ada di hati Nabi, kita banyak salawat lawan sidin, kita ma'amalakan dalail, ma'amalakan maulid, lalu kita nih di hati Nabi andaknya kayak apa ikam? Sandal aja di betis Nabi andaknya mulia benar sandalnya. Nih di hati Nabi. Ya Allah, tambahilah rahmatmu dan kesejahteraanmu dan berkahmu kepadanya. Thumma arudduhu minal arsy qabla yabrudal farshu wa qad nala jami'al ma'arib fa idza syurrifat turbatu tayyibatan minhu bi asyrafi qalib sa'at ilahi arwahul muhibbin 'alal aqdami wan najaib. Kemudian aku kembalikan Nabi Muhammad dari arash sebelum tilamnya dingin, sedangkan seluruh tujuannya telah dapat berhasil. Waktu Mi'raj tuh, nih kedudukan karabah Nabi itu belum sempat dingin, masih hangat, cepat proses Mi'raj tuh. Padahal yang dilalui Nabi napa beberapa alam dah, sampai surga neraka kan. Tapi itulah kuasa Tuhan. Lalu apabila telah pijakkan kakinya ke bumi Makkah, maka berbundung-bundung para pecintanya mendatangi kepadanya dengan berjalan kaki dan berkendaraan unta yang dicepatkan jalannya. Ya Allah, tambahilah rahmatmu dan kesejahteraanmu dan berkahmu kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Salatullahi malahat kawakib alahmat khairi man rakiban najaib hada hadis surah bismil habaib fahazza syukru athafar rakaib. Alam taraha wa qad maddat khutaha wa salat min madami'iha sahaib wa malat lil hima tharaban wa hannat ila tilkal ma'alimi wal mala'ib. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.